Ia, ia le atua le nei tu la fiafi. Le fiafi foi wa salamia ma ta pelei ne o le tātou atua. Ia o fai foi o le tātou pisi le whai lungo ngā malu o pia wale ea. Ia ono nei au nanga. Ia ale Global Kingdom TV Channel. Ia e pei ona iai nei e fiafi. E whantalo patuai sa moa mai o maunga maua lunga se yo nei. Atalo patu foi le ia maua lunga o le lau o le tala lei o na tūlanga whanpea. Atalo patu foi le aingo keriso. Aingo le whatutua. Ia mai se foi le sunga le CEO. Ia po le whaton mo le Global Kingdom TV Channel. Ia le sunga le whawhenenga ia Mike me le whaltua. A Sarah mal no foalo. Ia whapea foi leo whainga nuenga. Ia i mātou foi o lo noti mea whatasi lunga nei au nanga. Ia vi ia le atua whatalo whatu suafa manu malo Yesu Keriso. Ia whatalo whatu foi le TV sifulu. Ia po le RCTV. Ia i le sunga i whatama. Ia Reverend Paulo Mikaele. Mai se lau whai ngā wenga malose le RCTV. Aftai nei a manoa tahua ma le mawalunga. Ia o sa nia e le atua ia tātou te ngā lulue whaatasi ai. Ia whai alona whina ngalo i le lalulangi e peo na whai le langi. Ai mai se fo i le whailo por kalame mfuafuanga a le malo o le atua e peo na tātou au na iai. Ia whaatalo whaatu fo ia inga wo mai masani. Ia pa anga umo le nei au nanga. Mai se foi le tapo inga mau. Mātou whawhenga inga. Le tua e mai se le paia mau lunga se mātou ngā wenga po le kālesia. Ia le Samoa le Assemblies of God i Pitone. Whawhtei tau talo, whawhtei tau tapo inga. Ia mau lunga ile vi inga le li. Alau teite ina i tātou si talo. Ia ona tātou whai mea whasolo ai lea tusa ma le porkalame le nei e fiafi. Ia tu maulava i ate oi le vi inga. Tu maulava i ate oi le whaafitai ma le whaamanu. Le amene ma le osana da ma. Whaafitai ngā paia i lau taita inga. Mai le tai ao se o mai nei e fiafi. Ma walunga le atua lo walofa ma lo wanga le lei o mātou tangata. Lo mātou talo le ali ie. Ia walunga pea ma tū mau pea i ate oe. Le whaamanu ma le vi inga tama. Tāmi o te lau au le tusa ma le mātou au nanga le nei e fiafi. Pala au nganga pa ia i lau whaau unga le mea whai ngā renga. E sili e le whaau unga le wha longo longo a lau whanau. Vea lau upu le nei e fiafi o stoi whangu, stoi whaamanatu. Ai loa pei o mātou tangata. Wa lata lo toia fia mai. Ia e tā pena iai o mātou tangata. Ina ia mātou sao whangātou i le ola e whaamau. Wa e sao nia ma tā pena ina mo i mātou. Ia tū mau ia te oe le vi ingona o Yesu. Amene, amene. Ia vi ia le atua le nei a fiafi o le tātou wa. Por kalame tu sai male au nanga Global Kingdom TV Channel. Ia ilana por kalame o le Laoai A Le Tupu. Ia po le tupu malana Laoai. O le tātou whasoa o le amaua mai lea i le tusi le evangalia Ioane. Ia o lona whai upu, lona mata upu e se fulu ma le lua. A o lona whai upu mua mua ma le lua. Ia le lau tango e whaitau atu. Ia e tusa ai ma le tātou tusi whaitau. Ia ma le tātou por kalame le nei a fiafi. Ia e mawalunga aile vi inga o le ali. Ioane lona mta apua sifuru lua ve mua mua. Ia ma le lua. Whaitau atu ia ma le to. Amen. Ua mali watu Yesu i petania. A toi ono aso i le whai ai le pāseka. Sa iai la salo noti. Ne ia toi whātū i a te ia nei e wot. Ma sauni ai lea i la tau o le whai ngā ai mai ai lea mea. Au nai fo i mareta.
A o la salo o ia o le tasi o na ta o oto e ai whaatasi mai ia. Ma tango i leo Maria le tara, le u nato tau tele. Wa iau uai bai o Yesu, o so loyo na bai lo na laulu. Wa tumu fo i le fale le manongi o le u. Ia familia mai le tua e tusa ma le whaitawina o la na fionga ia tu maupea ia te ia lo na vi inga e whaamau. Ia, o le autua ma whauwhaunga ia o le Laoai A Le Tupu. Te lo te atou le o langa le nei e se asea o na maua se avanoa. Ia, ai mai se a fo ia inga tau tupu. A inga ia mamau ia Peritania ia le Laoai A Le Tupu o 𝚗𝚑𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑. Ia o foi tutono o tātou foi antunu e foi a inga tau tupu. Ia ta ia se asia maua se avanoa e le maua se avanoa. Amen. Ia ngai le tau ia i le so ona no foi le Laoai. O le Laoai le la tātou tala noa ia. Ma le tupu le ana le Laoai. E whai ngofia na maua lo wavanoa. E talia o ia e whai mali i mwhaola. O le awala na e te ui ai ma mauai lo wavanoa. Mauai lo no foa. I le Laoai lea. Na o le talia o ia e whai mauali mau whaola. Tusi lo la ia lea ma lo suafa. Ia i lana tusi. O le tusi le ola. O le tusi o le tamai ma moe. Pati le au angelu. Ona ua. Wai ai le tangata ua tusia lo na ingoa le tusia le ola. O le tangata salamo. O le tangata angasala o salamo. Ma ua fo iatu i ante. Amen. Alela tātou whaitau le tātou tusi whaitau le nei a fiafi. Le tātou mata opu. Amen. O le tusi whaitau le tātou whaitau ina. Pa mai le tala tusi toe ono aso ona patau no kuina le o le whina ngalo o le atua le tamai lo na antali. Na fio mai ai le lalolani. Ina ia maliu, tānu nia, ma toe tu mai le asutolu. Ale ala ua whai le whai ngā ai. Ale ai ngai oili petania. Tina tala lai titia i le tusi tala o le tusi. Amen. Ia tātou mamai, tātou tilo. Ia po ai lea tangata suafa ia Ioane. O Ioane, o le tamaititi Птēsaita. Tā soifua e le nuu o Птēsaita. O Птēsaita e lunga i le North Side i mea tāu le Galileia. Iai Птēsaita. Iai Kapanaumi. Ia o aia i le pito i lunga po le tui mātuni. O le no po Yerusalem o po Israel. E whana waila le tamalea iai lo na uso e suafa ia koko. O le ito tonu o le auso po le auso. O la mātua e suafa le ia te petaio masalome. Amen. O le mau ma le talitonunga wha Israel. O le uso lea po le auso lea sa whaile la tō pisi nisi whaiwhaiwa. Ma le auso foi lea sua whaia petelu ma antelea. Uso sa whaile la tō pisi nisi so fantas. Ia la tō whangota. Ma fuanga lea ono alea no foi lunga i Galileia. Ia pei o le vai Galileia sa papenao na whai vai le auso lea. Amen. O le tusi la le tamale nei o Ioane. Matau lia foi ese ia. Ia no fuanga na ave iei tusi al whai au evangelia. Matau lia o le tusi a Mateio. Ia sa ave i tangata i uteia o Yesu o i o le tupu. O le tama o mareko na ave i tangata e leni. Ia o Yesu o i o le au auna.
o Luka, na ave tangata o yo Mareko na ave tangata Roma, o Yesu o yo le auauna. A o Luka na ave tangata Eleni, o Yesu o le atali o le tangata. A o Ioanela, na mai le lalolangi a toa e le beai o e mau le neia fiafi. No tala mai ai o Yesu o ia o le halo o le atua soifu. Amen. E la tātou mama ai la o lea wai I le. O le mai taimi lea wai ai Yesu. E ta ua o le o toe ba yaso Yesu I le lau ele. Amen. A le fa mai le tātou tus paitau, toe tolu, toe ono aso na fai lole o le paseka. Paseka fo ile na fai lungo le afiafi au pito lungo. O le teimi tonu le ua uma, le teimi fo ile na ulu fale mai ai Yesu tonu o Yerusalema I le malanga whaatupu. O na afio mai lola I ele, o le ua o mai Betsaida. Ia pe o na tautala talatu ia le. Ia Betsaida, o le winga o le upu Betsaida. Ia o le fale o mome o mati e le ipula. O lona winga lawa matua, a le ipula. A le winga o le suafa o Ioane le tustala. Ia o le atua o le alofa tu noa o le atua. O le alofa tu noa lea o le atua na ia au mai ailo na alo e tō tasi. Ina ia awane I whano se tasi e whatuatua ia ante ia. Aia maua e ia leo la e whaapa. E ama le tasi le maila le vā o Yerusalema pe Betsaida. Amen. Sa o le ainga lea sa whai maainga o Yesu ia na malanga pe a o I taimi foi o tausaminga. Amen. E whai Yerusalema. O na makuane lea I le ainga le Betsaida. Le ta ua I sa whai maainga o Yesu. Le ainga lea to lua ia ta I o Mareta ma Maria. Ia ai mai se fo I le latua ngane. Ia o la salo. O le la wo o le taimi e anga ia I lunga I. O ia anga ia I Betsaida. Wa langa Betsaida I lalo. Petania. O le winga la le upu Petania. Ia o le fale o mati e le ipura. Aleluia. Ia la wo ia I le malanga Yesu. Ia mona so. E fai ei le fai ngā ai. E la na tātou tala noa le neefia. O le la au ai a le tupu. E mata ei. O mea tā ua le I le tātou whasop o le tātou mata atu ei. E le ngata o le lau po o le lao ai. A o le fo I ana le lao ai. O ia o le tupu. Amen. Ma mai le pese Solomona bua fai o kwe suma lua. Ua pua ina le manongi o la unato po le unato te tele. Ina o fio le tupu I lana tau tenga. The king sits at his table. Ronga winga o leo sa fai ia le tupu I lana la ai po le lau ai. Ai whaati sala lo mane manongi o le unato. Pai mai fo ia, te maua I o le whaalinga suruiva pai pasuma le onu. O Yesu Keriso, o ia o le tupu o tupu, o ia fo I o le ali o li. Pai mai le whaalinga surulima pai upo e tō. O Yesu Keriso, o ia o le tupu o le aupa ia. E pai mai le pelu e valu fai mua e o I le lua. O le ua nofa I le tūtau matau o le nofa ali. O le sili ese. O I le laki. Amen. O le laua tātou matamata. O le tupu, o lo tala noa ia Yesu Keriso. O le lao ai, ia tala noa ai lea fellowship
I to tonu o le ainga. E mafuta ai le tamā ma le tina. Ma tama I olive I lunga o le Laoai. Longa winga e tala noa I le mafutanga. E la ona iai le au so o ia. I o I le nuu o petania. O le latou whainga ai. O le latou mafutanga. Tala noa ua toe o ni aso. O na whaatau nuu le o le por kalamia le atua. I lo na alo. E awala ia Yesu Keriso. Amen. O le whaatu le fasili mo I tātou le nei tū la fiafi. Amen. O fasili e pāpea. O ai tangata e tatau o na iai lungo le lawa. O ai tangata e tatau o na maua le awanoa. E saa wha iai lungo le lawa. Aleluia. Mantaunia o le tupu. I le o langa le nei. E le so ona no fo ia hai nisi lana Laoai. Sei vana ngā lavalo na ainga. O lana whanau. Ia a pai fo e maua se awanoa le wo. Ona e le so ona no fo ia le Laoai a le tupu. Tupu I ona I le lalolangi le nei. Ai mai se fo I le tupu o tupu. Tātou te le tā whao se I tūlou. I le o langa le nei. I ona e manatu I fo lea mo o manatu an. E maua a whaafua se I ale maua o lo ua manoa. I le Laoai lea. Amen. Ole, ki tātou mata li tātou tūsi whaitau. A tonu e mawai se whesoa soani. Se tau tali e le fisili lea u whātou ina le nei e fia. O ai le tangata, o le a mawalo nā wanoa. E sāu wha iai mā lala I lunga. O le Laoai A Le Tupu. Ia pe mawai sono no foa. Amen. O le tangata mua le la. Tau tali e le fisili e pe o le tātou tūsi whaitau. Amen. E te maua le whai upu ngā mua. Pamai. Sa iai la salo na oti. Na toe whaatu ia te ia na ie moti. Te lore tangata mua. O le tala mai I le tātou tūsi whaitau. E maualo na foa I le Laoai A Le Tupu o tupu. O e toe tutu mai na ie moti. Aleluia. O e toe tutu mai na ie moti. O le tātou te tala noa I le Laoai le malo le atua. O le Laoai e le so ona no foia. A le lau fesili po ai la le tangata. O le a maua lo nā wanoa. E maua ai sona no foa I Laoai A Le Tupu. Tupu o pei ona tau whailo maila nā fionga o Yesu Keriso. O ia o le tupu o tupu. Aleluia. Wai le fai mo I tātou le nei o langa I ele taimi tātou te o ai le langa. Aolo ua tā pena mai e Yesu lana Laoai. I le taimi o lana tau sa maanga. E ta tau lana su e iaiso ua wanoa. Sou no foa. Ina ia maua ai le tangata. Maua ai lo ua wanoa. O le tangata mua na le tau tia tala mai ai le tātou tūsi whaitau. Se e tau tali ai le tātou fisili lea o whātou ina le leia fia. Mua. O e o tangata e toi tutu mai na ie woti. Lea lai mawai matau lia whai ngā ai lea. Amen. O lea o toi whātou ina mai la sano sa maliu sa oti. Lea fwoi ngā vevesi ai I le nui petania. Se le tamo ua wha po taru na tānu mia le tamo. Amen. Ai o le whina ngalo le atua se umare poto fo mai sa I tutono o petania. Io na fio atu leo le fo mai. Ma whātu wina le tangata ia la salo. O le ata la o le toe tu mai o la salo. Le ua maua lo na wanoa e saufa. O ai ilu talo. E toe maua se amano la salo. E toe nofo ai le lao, ai le ua fio mai Yesu.
O le ata manino fo ia. O tangata e toe tutu mai na ye woti. Mataulia, le whetala noa mai le tānia lua sfurua whai upu e lua. E toa tele o e momoe li e fuefu la tau te ala mai. O isi e te ala mai le ola e whaamabau. A o isi e wheala mai ile inosia ma le whaalu mai na e whaamabau. E lua la no whaanga e ala mai e li tangata toe tū. Tangata woti e toe tū mai. E toe tō mai i le manuia. Aleluia. A o lesi e toe tū mai i le malaia. E whaamabau. Wha mai fo le Ioane liba. Whai upa e lufu liba. O e nā mio leanga. E toe tutu mai i le ola. O e a mio leanga. E toe tutu mai lea. I le whaasala. Praise the Lord. Lona winga la. Ta te o ati ai. O le hale tei me ta penai oe. Wo o mai le mala au. Lea ua maua la ua amanoa. Amen. O la salo. O le tangata o le ainga. Lea no whai atu ai. O le ainga leo Yesu i lalo i petania. Aleluia. Ta ulo le ainga. O le tamā. O le tina. O le uso po le tua fine po le whanau. Aleluia. Pa mai le tala tuspa ia. Ioane mua whai pasuma lua. O i lato umana talia o ia ma whaatua i lona suafu. Na ia matu iai o le manuia. E ta uai o ia. O le atali, o le afafine, o le atua. Ai mai tau mai la, o la salo, o ia o le tasi o le ainga le o Yesu. Praise the Lord. A le la a faite talia Yesu Keriso. O na tau lea o le atali. O le afafine o ai. O le atali, o le afafine, o le tupu o tupu. Le ana le Laoai. O le tangata mua la le tātali tali ai le tātou si. O le tangata toi. O tangata ua toe tutu mai na ye woti. Toe tutu mai i le ola e whaamabau. Toe tutu mai le manuia. Amen. O mai le mua konito e sfuru lima whai ue lima tasi ma le lima lua o le mau masani. Au ta mai. O te ta watu ia te utou le me lilo. E le momoe i tātou uma. Ai li ua i tātou uma. E whafua se i lava ona e mo le mata, e ai lia le puwha uma, a wai lia lava. E toe tutu ma ye uoti, ma le ola pea e li ua fo i tātou. E iei le taimi e whaangua ai oe, whaangua ai i tātou. Aleluia. Pa mai le Tesalonia mua foi pe fa o foi presum foi mua Tesalonia fa eu presum le ono a wa fio I fo mai le langi le ali lava ma le alanga ma le leo le angel sili ma le pua le atua e mua foi ona toi tu mai nai mua foi toi tu mai yen na ye woti o ya keriso le la. O I lātou o e na talia Yesu Keriso e whai mali'i ma whaola. Aleluia. Whamaia e mua fōio na toe tutu mai I lātou. O tangata la ila tangata la ia. Le whai mai le tātou whasoa po le Laoai A Le Tupu le nei e fia. O I lātou na e maua lo lātou wāwanoa. E sao whawhai ai I le Laoai A Le Tupu o tupu. O e na oti o ia Keriso. Le hale wingo le tala. E ina o tau tala tala atu le Ioane le mua whai pasuma lua. O e
na ia Keriso o i lātou na taliaina Iesu Keriso e whai maali'i ma whaaola a o soifua i leo langa lele. Langa ele ma whai ona tātou talia Iesu Keriso a ua tātou iai i le langi. Langa fo e mua tātou whiala mai. A o e ua ia Keriso o i lātou na talia o ia ma whātua i lona suafa. Na ia amatu iai o lea manuia e ta ua ai i lātou o whānau a le tua. Po o le tamā, po o le tina, po o le tama, po o le teine wana talia Iesu Keriso. A o mai le mala au e ala le maliu ma le oti o le tātou wōlea e mua ato i tutu mai o tau. O tau foi, amen. E maua le amanoa i o e sao whai ai i le Laoai A Le Tupu. O ai e le tangata e sao whai le Laoai A Le Tupu. Lua o e ola ma e totoe. Whamai whai upu ngā e lua i lona vaenga e lua. O e na tāo oto maia. O ai, tō le ai pe telu. Na iai Antelea. O la iai a Ioane le tustala. O la iai a Sionouso o Iakopo. O la iai le tamo o Natanielu o liseo na inoa o Patolomaio. O la iai a le tamo Filipo. O la iai le tamo Toma. O iai le tamo Mataio. O Iakopo le antali o Alefaio. Ia o le tamo Tataio. Ia o le tamo Simona le kanana. Ia o lai fo i sa whai ai ma le tama o Simona o i o Iuta le sekara. O tangata ia, o lea lātou tea, vangavangai a le Laoai A. O lea iai ma le tangata sa maliu, a le ua toe tu mai o lona ingoa o la salo. Le lai fai mai ai ia le. Ia le mua le te saloni e whawhai pasu malfitu. O na whawhua se i lea o na aveina e o i tātou. O e ola matotoe. Aleluia. Patasi mai lātou i au. Ina ia whetaya i maleali i le vani monimo. O na tātou a. Patasi pe lava lea mai. Pai le maua lea manoa. Pe a whai e tupu. Pe a whai e tau noo le taimi o le si tianga. Amen. Ai le i o mai le bala au le atua. A le atua i lo soifua ma lo wola. Lo soifua ma se o mātou wola. Tātou te ui ai le malanga le maliu ma le oti. A le tupu le si tianga au lo e soifua ma tātou wola. O tala noala i ai le whai upu le vanga lona lua. O i lātou e maua le avanoa. E no nofo ai o. Ilea, i le ola e wha mabau. A i lātou fo ia. Wa umau na talia Iesu Keriso e whai maali'i ma whaola. Le anga paua leo le avanoa. E ta ua ai i tātou o le whanau o le atua. O a tali'i ma whina o le atua. Ina wa tātou talia Iesu Keriso e whai maali'i ma whaola. E leo sesi avanoa. A fo i le whai mai. O e na oti o ia Keriso. A whai la tupu le tūlanga le ta ua o le sitianga. Ia i fo inisi o talitonunga i le talitonu ne meo sitianga. Ia e le isa sa u a ia i le natu langa i lau whai talia ma lau talitonunga. Amen. Ai o lo tala noa e tusa ma le afionga le tua. O le ave inae ma le liua o i tātou. O le wha Samoa mai le upu repta o le sitianga. Amen. E tusa ai ma le upu e leni wha Samoa mai e le upu. O le teimi e liua ai tātou
o le taimi e ave na e ai tātou o le winga le o le upu. Amen. Pa mai le o le afo ia. O le alai vanga ia le ta pena le afo le whainga ai. Praise the Lord. A whaina. A whai oi tātou matua. Ma tātou uso. Tua whawhine o whanau. O le ua whai I langi fōlau. Ai na lātou talia ina Yesu Keriso e whai mali I ma whaola. E le whailonga fisili le maua o lona avanoa. E maua ai lona na foa. E a lala ai lea I le Laoai A Le Tupu a tupu. Amen. Hau I tātou le tutoe maola pea. E le se si avanoa. E le foi se si taimi. E toe sa ili ai lea. Si avanoa fia maua iso wa avanoa e lala ai le Laoai A Le Tupu. O le nofoanga le nei, o le lalulangi le nei. O le taimi fo le nei manu o maua lo soifua mo le tātou wola. Wa tātou te le loa le 5 minute. O lo soifua mo le tātou wola. A whai wa maua le amanoa. Amen. Manu o tātou iai pēli nei o langa le tūmau. Maua lo malosi, maua so mātou. A vai vai. Amen. E tahaua le talia o Yesu Keriso e whai mali I mawhao. E leo se ingoa se tāpua inga. E leo se ingoa se lotu. E leo se ingoa se tai. Wana o suafa o Yesu Keriso le atali. O le alo le atua o le tau mori mai e Ioane I le lalolangi atua iai oema. Amen. Na o ia lava natea. A vea I tātou le ola e whaamabau. Ina wa tātou talia ina o ia. E whai mō tātou alii, mō tātou whaola. Amen. O tangata lona tonu. Tonu e maua lona avanoa e sa whai ai. A ile no foa o le Laoai A Le Tupu. Amen. O tangata. Amen. Ua whaatumuina o lātou loto I le alofa ia Yesu. Kei loa e alanga o ngai talia ina Yesu Keriso e whai mali I ma whaola. Ina ua. Ua e I loa o oe maa ua le tangata salamu. O le tangata angasala ua salamu. Ua e mana o e tu ina atu lo tangata. E whao ngā ina mo ia mo lona malo. Lona winga o lo tala noa, ia I tātou ua talia ina Yesu Keriso e whai mali I ma whaola. O le tangata lena, e maua lo nā manoa. E maua lo nā manoa e sā whai ai. I le Laoai A Le Tupu. Pa mai whai upu le tonu, o na tango leo Maria. I le litara. O le unato tau tele, ia po le whangu ala pasa I nisi ia tusi o le whai evangalia. O le whangu ala pasa, o lo tala noa I lo loto, ma lo loto. Amen. O le loto ua talia ina ai Yesu Keriso. Ina ia no fotupu Keriso I totonu ia te oe maa. O le loto ua tatala atu ia Yesu Keriso. E whai ai o ia o tātou li mo tātou paola. Ina ia whanofo tupu o ia I totonu ia te tātou. Aleluia. O I lātou na e maua le avanoa. E a lala ai le Laoai. O lo tala noa I le loto le tangata ua noti momoia. Lo tala noa I le tangata, I le loto le tangata, ua whaava noa lona loto. E whaafio ai le alo le atua. E whai mō nā lii, mō na whaaola. O lo tala noa I ai le whangu alpasi. Hallelujah. Le ngata foilia. Whai mai o le loto, the pure heart, the humble heart. Amen. O
o le loto o le fatu wa lofa ma tu ina atu lona soifua ma lona tangata ia Yesu Keriso. Leanga o ia na ulua ia lofa ma. Hallelujah. O oe ma o le tangata angasala. Ai ba ile ma walunga o le alofa o le tangata leo e suafa ia Yesu. Na alofa mai ai o ia te oe ma o le tangata salamu. Ina ia, tau ese male angasala. Aya, faatumuina o ta loto i le alofa ia te ia. Ina ia, ta sao whanga atu i le ola e whaamama. Ma leia, amen. Hallelujah. O lela wa lala ilunga ona, tu la ile o tama ita i o mareta, ia ma Maria, matau le foi le auso le nga duaku mo Yesu le ainga, na ua uma foi na faile fainga ai tau saminga i Jerusalem. O na nga ilole o le ainga le. Amen. No tu lo oso lo mareta, ta pena le tau maftanga. Ai oso Maria sa fai vai o Yesu. Ma fa longo i le upu. Ita lole ma mareta. To mai Yesu se fai pon mai ta ile sau se ma. To alua ta pena atu mea. Le lao ai po bea ai. No mai Yesu mareta ua pupu tele lo loto ina mea. Ai ua filifilia Maria le mea le lei. Ai le fa pela i le anga ai le ngā luenga mareta. Le hai. Langa mareta o le tama ita i o le fale. O la fo i oso mareta i e lona tiu te fai ma lona fo i ngā luenga fai. Praise the Lord. O le ai ngā tonu ala lea o le ua tanto i ai le tau sa maanga. Amen. Le lana maliu lona le la tua ngane. Le ua toe tu mai. Le la ua maua le amanu. O le winga leo le tala. O na tatae lea le teini o Maria o le fangu ala pasa. O mai le tali tonunga o se fangu. O le fanu wha manongi. E ese ma le tau mata. Hallelujah. O le tangata ua malielu na loto. Hallelujah. E ofo ina atu ne me tau ngata lea mo ai whao ngā mo le tangata mo le tupu lea wa sa whai lunga o le Laoai. Amen. O lo tala noa pe o ne tala noa atu. Hallelujah. O lo loto ua malie. O lo loto ua whaafitai. Afuanga leo le tusia. Salamo o tabita e lua sepulu marito. O Yehova lo leo mamoe. O le malia o le loto o tabita. I le taita inga a Yehova ia te ia o ia o le mamoe. Taita i le maolafu le mu. Taita i le vai e le o le vai e le so ona so e tafe le mu. Taita i le vau mua. Pa pena na whaafitai ai tabita. I le taita inga Yehova. E pei o na mata i lana tausinga le tamai mamo. O le nganga whaafitai lea i. Le whaafitai ia Maria ma Mareta. Amen. O se mea tau mata. A lewa. O lea ua tatae. Amen. Peo na uta ua tala noa i le loto ua nuti momoia. Amen. Seia. Sei whaasa sala mai le whangu. Le nato tau tele le tonu. Amen. Seia. Wa mai ona. Ai lea o vai o Yesu. A ao le tupu o le wa lala i lungo lana Laoai. Amen. E pei ona pese mai ai ale. Salamu ko ilea pese a Solomona. Amen. Wapua ina le manongi o la unato. Ina o afio le tupu ilana taute. Te loa o le tasi lea tu maa ngai whanua fo ia atu nuu nei. E alala loa le matai o le
ainga i lunga o le Laoai. Ai le i o atu i lunga o le Laoai. E te taua na manongi fungala au manongi po mea manongi stonu o le Lao. Potu le iai le Laoai. Amen. Le vaenga lua. E te taua o na tata se la au pesi. O alala le tupu i lunga o lana tautenga po lana Laoai. Amen. O tali lana sua. Le ngata la o le manongi o mea ai lea wang pangaia. Ai o le whaalongoina o le leo o le pesi. Po se la au pesi. Papena uma le nganga lea wa itonu o le maftanga lea. O le whainga ai po le tausa maanga. Amen. I to tonu o le ainga leo Yesu. I petania. Wa ta tae ai le whangu ala pasa. Aleluia. Le ngata fo i lea. Wa le whaongaina solo. Aleluia. Awa whaongaina lo na laulu o le mea sili o ngā tau ngata. Me whaapele pele i ai le tangata. Ai maise tama tai o la tau laulu. E man whaape nao na whaamata ngofi ai ma whaala. La lele i ai i la tau. Aya, lea wa whaongaina o nawa. I a hao Yesu. Nai tasi lea tu o ia tunu. E tāpena ina e le matai o le ainga. Aleluia. Se apa whano ia ma se ie soloi le anga o le atunu o le toafa. Ina ia mulu ma mua vai o malo e ala i le apa vai ma le solo. O le ia lala i lunga o le lao. E whauta le maua lunga. O le maa aia le ainga lea. Le anga o Yesu. Ke riso wa ta ua latoa. O le tangata o le latoa. Praise the Lord. Lea la ua mafu ai. Wale au maia se apa vai. Wale au maia se ie soloi. A ua whao ngā leu nato tau tele lea ua tata e le whangu ala pasa. Amen. So e whao ngā le laulu o te maita. Te ia, se i soloi ai. A ao o Yesu Keriso. Amen. Nanga wai. Nanga o ia o le tupu o tupu. Ua whai mea sili. O le lātou whai mea sili. O le lātou whai mea lelei. I le tupu o tupu. Ma tau lia e muli mai a tātou ngā wenga. Aleluia. O le lātou au nanga. O le lātou tau tuanga. E iai le aso e whaapena o na taui mai iai le lātou au nanga. Le ata foi lea. Aleluia. E mua na toi tu mai o e noti e sa whae lungo le la mai. We o lo ola pea. Amen. I le taime e topu ma tau nuu wai le singtianga. E maua le lātou la mai. O i lātou wa lātou taliaina Yesu Keriso i o lātou loto. Amen. Wa mafu ai o na. Tata ele o lātou loto. Aia, ai whaau whale le tupu i stonu i o lātou loto. E whai maali i ma whaola. E maua le lātou wāwano. Amen. O na muli mai leo le ngā wenga le. Aleluia. Le whai mai ele tala tuspa ia tu sei paulo i o ia kolnito. Ea, e tofo ina au ngā wenga ma tātou ngā wenga le. Paute ngā wenga ta mai tai nei. O le ata manino fo i leo o e ma. Tātou te sao whanga i le ola e whaavabau. Ina ua tātou talia Yesu Keriso e whai mali i ma whaola. A o tātou ngā luenga. Lea tātou te tautua i le tua malona malo. Amen. Tātou whai mea sili ai mo ia malona malo. E le ngata fo i lea o le tātou wanga le lei. I so se tangata so i fua. Le alava lau ngā luenga e tā.
tapenaina masaunia masa e whaia foi. Ona o le suafa o Yesu Keriso. Amen. Pa mai lana tala tuspa ia e muni mai. Ai fai e mata ia le tusi mo woko nito e pesuma le tasi ngā e au mai ia le tofonga o ngānuen. Pa mai le tala tuspa ia e lafo umai o le afi. Aleluia. Ona alea. Watu e maanaia. Aleluia. Pei o le aulo e fo i mai lea o le aulo e vi ia leli. Watu fo i o le maataua e fo i mai o le maataua i ia leli. Aleluia. Mata ni ngā wenga lea Maria Mareta. Aleluia. O mea sili ma mea lelei lea ua tāpena mo le tupu lea wa lala i Laoai. Ala fo tu fo i o le ario e fo i mai o le ario vi ia leli. Ala fo atu i ai whaatusa tātou ngā wenga e pei o tā ngutu saito e pei o la au e mū tā lofa lea. Amen. E ui ina mū lala ngā wenga ai ona o lo talia o Yesu Keriso e whai mali i mawhaona. E le tā whia lai la ngā wenga. Lo sau whanga atu i le ola e whaamamau. Amen. Mafuanga na tātou te leo i le ona e whaamamau ona o au ngā wenga ma tātou ngā wenga. Nei, o au ngā wenga i le whapea i le whaungai. Ai muli mai i a te oe ma. O ngā āmulai i lau ngā wenga. Lenga e tofo ina o mā tātou ngā wenga. O le tala no mai le tuspa ia e tofo ina i le afi. A whaila e mua tātou ngāngu. E tāu fia aila oe mai le urufale i le ola e whaamamau. A lewa e talia Yesu Keriso e whai mali i mawhao. E le tāu fia ai oe ona ua mua au ngāngu e ngā mā tātou ngāngu. Ai sea, leanga ua e talia Yesu Keriso e whai mali i mawhao. O le awala lea tātou te urufale ai i le ola e whaamamau. Ai le o le urufale i le tele ma le anoa i a tātou ngā wenga. Amen. Ai sea, le anga o le mu. Ai a le e pei o le aulo bi ia leli. A mātango fie pei o le mātaua bi ia leli. A siriato e pei o le ario bi ia leli. Aleluia. O le ata tōmua lea. O le tatae o le whangua la pasi. Se isa sala mai le unato tau tele. Wa mai ua tumu ai le fale. Olea, o le ata o whaamonia. O le ata o le presence of God is in the house. Te loa antato iai le tūlanga. O le mafuta i le mamalu, ma le paia o le atua. Aleluia. E te langona ina fia ma le ori. Pei la o tama taile. Hallelujah. Vai i tangata ia sa fai. Ia o le fai ngā lea. Amen. E te fai e fo i le mea sili ma le ngā wenga le lei. Ia e fai tia o le fai tia o le tangata le sa fai i o yuta le seka. Ma i mau le unato tau tele. Ma i mau le fangu ala pasa. Ana fa pe ave ma fa ta watu e maua mai se tupe mo e matstima. Pa mai Yesu. O le tai moanga le o lo mali. Tau te mafuta ma e matstima. Amen. Ai ta tau te le mafuta pe. Ta moa ye le tai me umai le alofa tu noa o le tua o lo alangaina ne. Amen. Ai fai ei sau filinga. Fai ei sau tau. Mana tua, ele o le tele o tātou ngā luenga, ele o le amatautia o tātou ngā luenga, tātou te sao whangai i le ola e whaamama. Pawale tangata tātou te sao whangai i le ola e whaamama, na o Yesu Keriso, e talia i o tātou loto,
Pei ona whai mai ai le tala atus pa ia a o latou uma na talia o ia ma whaatua i lona suafa. Na ia vatu iai o le manuia. E ta a bea ai oe ma a talii pa fine o le whanau a letu. A whai o whanungolongo mai e leo maua so wā manoa i tangata nei wa maua le latou wā manoa e lala i lungo le lao ai o le tupu. E leisi staimi e ti tāpena ai ma e sa ili ai ma e sa unge o le taimi le nei. Nā le talia o Iesu Keriso i whai mali i mawhao. Ona oli leo a ngelu i le lai. E tūsia lo suafa le tūsia le tamai ma moe ma le tūsia lo. Wha mawina ai lo ngoa. I le no foa o le lao ai. A o mai le bala au. Amen. Alleluia. Tātou te atu i luma o le atu. Pasino sao ai tātou lo no foa. Mano mātou no foa. Tātou te alala i lunga o le lao ai le tupu. Wena tutu mai ina wa wena toi tutu mai na ye ngoti. Wena ola. Wena talai o latou loto e talia ai Iesu Keriso e whai mali. Ma wha ola. Amen. Ana ia i o le whea ngai ngā le tala noanga tā vita ma mefi poseta. O le tupu e tumu lona loto i le alofa. Amen. Ma pena uma le tupu o tupu. Pai o le tangata mai, o le atali o lana uo i o nā tana. Ana ia manatu a, e maia se i whaasa whai i le lao ai e le tupu. E ui a le tangata mai, ai wha mai mefi poseta, o ai a ulau au na, le uli mate wa e manatu mai e. Alleluia. Le langona leo le tangata ua tumu le fia. Ua tumu le ori ua maua lo nā wanoa e a lala ai i le lao ai e le tupu. Sa ili so wā manoa. Amen. I le lao ai e le tupu o tupu. I le ola e whāruma. Ia sa mō le tātou lao ai e le tupu nā neia fiafi. Mō li moli atu ai lungo le au nanga Kolombo Kingdom TV channel. Ia mai se foi le tātou TV. Se fulu i sa mo le RCTV i le nei au unanga mo oi le nei e tia. Nā fo se leo le tau tamali i lau whaafonga anga sa mo. Ie matua atu i nea i nā a o le mana onga o le au unanga. Awane i whano oe, awane i whano i tātou. Ai a tātou maua le ola e whaarama. Ole a whae uli talo whaatei tele Iesu i la upu. Ua toi ti matai le mātou upenga i a te oe malo. Tā pena masau ni ai i mātou. A wā le aso i te toi whio mai ai. A mātou maua le amanoa. Mātou ti taliei nai oe Iesu Keriso e whai mali i mawhaola. Ona mātou sao whanga i le ola e whaama. Ka mangalo i mātou le atua le nei e fiafi. E ia māua lunga sovi inga. Ona o Iesu. Amen. Amen. Ia, ole au nanga na Global Kingdom TV channel. Ia, mai New Zealand i Aotearoa. Ia, mai se fo i se au nanga ale RCT Samoa. Ia, mai atia nei, mai Wellington, ia e wha tō wha so i fuatu. Manuia le nei e fia.
falava, shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa atu le fiafi ngo sua la ulu. Le fo mo sa longa i fo. Fanga ia palauri. Ia ile te sanga e tasi le lua afe su fitu. Malese lua afe su valu. Ia sa ia isa no malanga tua i 𝚟𝚒𝚍𝚎. Samoa na tunu pele o te whaftaile atua o nawa no le lei. Ia te tonu fo. Lo ia te oese la ngona fa pena na e fia alu pa ia pro no le atua. Ia ele se taimi po e talo fo ile atua mo se taimi. Ia le mi le lea. Lua afe lua lima lo fa pena na ia fa moe moe. Le tatu malanga. Ia fa te fia malanga mai lo ainga. Ia se noa. O te fia ia se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo va ai le mongo olive. Ia lo ia il perfetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Kristo. Ile la lolangi nei. Mai o le a fio mai o ia ma tu vai on au le mongo olive. E fa fia ngai ma le malu fo ilea. Samoa a e fia i loa tiri nei lava a mea matango fia na faya le tua na te tupu mai o le atu tupu foi. Ia loa noa le leilea tatou te malanga tu ai. Ia Israelu awane ingalo ia te oe whamlianga le atua. Ia o lo ta tia i o ta lima. Ia o ta ua la valo ia i fuafuanga whafsotai. Purenga le tatou Global Kingdom TV. Ia mapuki e loso o vanoa awane ingalo o se fianga telefo ilo nei tangata. O na ele tasi se saito lo whapena o na tala no matus pa ia. Ia o tausanga umalawa e aloi malanga. Lo whailoa mai ele au la tau o le whapena. Archaeologists o na maua le vaenga ma le vaenga o le mea na fia ile nganga. Ma misia i nupa ia. Samoa ta pena le lua afe lua lima. O ina te leo polo toe tūl maunga olive. Ia e fio mai lo mai Yesu. Tausanga. Ia fungia le tua whamanuia fuafuanga ma plan. Mai le nei taimi se ia o atu il wha moe moe. Ona o Yesu. God bless you. Lifetime. Hello, Talofa Lava, Pulavinaka, and Shalom. My name is 𝚗𝗔𝗜𝗏𝗂𝗡𝗏, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salom, talofa lava, wa paanga tato Global TV so se tolera lang. Ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa. Ia ole lua fesulfa na o malanga 𝚟𝚑𝚍𝚎. Ia e se tau so o lo ole atua. Ia o se mesa famani na ia ole
O le te la mea le lei uma ai o se o le unga le maunga whirua inga le na tatalo ai a Yesu Keriso ai tu mai ia iria ma mo se le si tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga ile nganga pa ia le tu ia a walo fa singo manga fo ima ile o mai ma le fa ngai ngele tu nganga luenga ai o e lo sila ma mai mo ma nei tu la ia o te le sa un le simalanga le tato Global TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta o e lo so te o le tu fa o lo talo le tu ai ma nei fo o te soli fo i au le tu sa fe malanga i lu ia ke te tu ne mo finish fa mo yang ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Keriso amen. Aloha and shalom. My name is 𝗚𝗚𝚙𝚢𝚢 and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023, and both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during his time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah. Fatalo fatu pa ia malu Samoa. Ia olo wingoa o Ioelu maninoa. Ile tausanga e lua afes fuluvalu. Ia o tausanga le na tatala i ele li isa vanoa o te malanga atua i Israelu. Ia o se fatu puina lava le fia ma le ori. Ona talitonu ese fole faitau le afio ngā le atua. Ia ese fole vainga ina uahalu ma vai matu lau ele. Ia tele lava ni luitau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vai ai le vai tafe o Yoritana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa whaatino ai la mātou baptisonga. Tō tele i mātou 50 fa i mātou sa whai en mātou baptisonga i sunga foi whawhengai ngā peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaaftai i le atua, le iawa noa tala mai e le atua. Ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia. Ia lo wawa noa le lei lea. Lea ua saunia le Global Kingdom TV. Ia le awa noa. Ia e whai malanga atuai. O no le suafo Yesu. Amen. Talo falava.
O lo wingoa o e seta wa apsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le neia manoa ua o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i ate oe. Pe a whai o i ate oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le neia fiafio te fia whaasoa i ate oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu. I lo wo atu iai, o le a e iloa ai pei ona o wo iai. E te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i foai lo uloto, le iti oa a moli mau le fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo talia Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fia asia, e maua lo wa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafo Yesu, amene, ma amene.